Rong rup ajo ta chingthur ponnangji pu matha ponsi Narlongati Adarsha Village Development Committee mate VDC, Karbi Lo Charli Asong KSA, KCS lapen FCNAASA atum chepatirpi ponsi Narlongati Adarsha LP School pathu aklam along ingdeng 62 angdeng Annual Foundation Day lapen Education Awareness asai dengponlo. Sonsi lakha 15 Mahamaya constituency keparlo pon Narlongati Adarsha arong sitame rong barim lo pu hadak arat atum pen matha ponsi pini apharman Aru niphai 12 lapen niphai 13 an rong arat atum pen ansose chingthur ponnangji aphan pura chethan chimum amei pado ponlo. Sai amo chengche aphrang Narlongati Adarsha arong along rong kachokim keja pon cheng atum kalitang Langtuk Terang, kalitang Hemchandra Enghi lapen kalitang Robising Kro alanglitum aphan chikimo pon pen kaprek kaprek asai sitame dengponlo. Lapen pining aningkan Matric, Higher Secondary, LLB lapen Engineer kecharli bom atum aphan sitame Karbi manpeng kethenei Karbi poho pen archo pon. Bangso asai along manpeng pen kachetongdun DPEO Ramsing Terang, Forest DFO Ramsing Hanse, Assistant Ex Officer Langtuk Terang, Sports Asian Game Gold Medalist Pokhila Ingtipi lapen rong asar atum chetongdunsi sai amo along ardi pidun. Lapen kejutsi Langtuk Terang lunkan amalin along Karbi Anglong nongnam kachethang plup alunsepo Sonjit Ronghang ahin pen sitame nangchetongdunsi alir alon nangpidun pen ingsamjin pen ingdeng 62 Annual Foundation Day lapen Education Awareness Narlongati Adarsha along pachun ponlo. Dak nelitum labangso asai angdeng kedeng along kadokave Narlongati arat rong asar pen chenglok, kethe keding pen chenglok, riso ejang pen chenglok, aklimang thar pipo phurun tame, alanglitum tame nangcherap nangchetudunlo, kelang alon nangchepidunlo, lapen ke ahin ahin pen kevang atum tame nanglangdunlo. Lasi pining aningkan abang nelitum si abang ning karonglo, nelitum ingsamjin pen labangso asai angdeng chunponpo mate pachun thekpo pusi nelitum ning kethepon. Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.